Herwiha. Şêx Selîm bapîrê bûk û zavê her dua. Bo çavê bûk û zavê bê daweta we ser xêrê bê tiştê mêvana bi xêr bên. Kanî Şêx Farûq. Ji terefê Ereb ji bo çavê Şêx Farûq. Mêvanim xêr bên. Hey! Ana. Hanuman cotin cotin Hanuman Hanuman û Hanuman Serê milka de digotin Biskekî sor biskekî zer Şorbûn ketine li ser mêla. Eyvah! Evan Evan zaroka wir dikin zaroka. Herwiha Şêx Farûq ji bo çavê kekê Ereb divê daweta we ser xêrê be tiştê mêvanan bi xêr bên. Herwiha Şêx Fadil bavê zavê cara gelekê 50 euro dike diyarî bo ser û binê dîlanê. Çavê bûk û zavê mêvanan bi xêr bên. Eyvah! Ya bo derdora me biçkî vala kin, biçkî vala kin dora me. Biçekî derdora me vala kin. Xanuman sêne û sêne Xanuman Xanuman û Xanuman Ez serê mêlka de tênem Biskekî sor biskekî zer Şorbûn ketine li ser mêlan. Hêdî hêdî hêdî. Zave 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 zave. Hey! Re! Picekî Picekî xwe dûrê bo edla kin. Gopalê wî dirêj e. Herwiha Mamê Zave Şêx Newaf 50 euro dike diyarî bo ser û binê dîlanê û çavê Zave û narîna wî. Tiştê mêvanan bi xêr û xweşî bin vê daweta we ser xêrê bi ji terefê Mamê Zave Newaf. Herwiha silavên taybet û germ ji terefê bûk û zavê bo hazirbûna Hemidon Siwavala, gundî merim xizm û kes û kar ji erdê jê hatin ji terefê bûk û zavê bi xêr bên ser çava. Hotel Çavê Mam Ferman û Ebû Xalid û heme cemaetên Şêxa Werre. Şêxa ji terefê Ereb dibê daweta we ser xêrê bê. Hemû mêvan bi xêr û xweşî bên. Ser û bine dîlanê bi çavê bûk û zavê bi çavê Ebû Edla. Zor zor spas. Her wisa ji terefê kekê Kovan bo ser û bine dîlanê bi çavê bûk û zavê. Xalê zavê Şêx Kovan bo çavê bûk û zavê nava govendê bi ser û binê dîlanê 50 euro dişewitîne hemû mêvan bi xêr û xweşî bên û hol hola Tawsî Melek e. Zave, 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 zave. اليوم عودي شو قركت يا مرة بجاية اليوم دلالو ششخانة هيا وهيا اليوم عودي شو طرف الله سرايا اليوم ورازو عبدي شيم خوش عليا. باطل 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 باطل. طرفي كوري عرب و چاوه شیخ فاروق نیوا گووندی و چاوه بو کوزاوت به دعوت و سر خیره به. کی زاوا کی زاوا؟ یکی عرب موسر و دیلان و چاوه شیخ فاروق میمانم خیر بینم. عروس طرف یکی خالد سرخاطران چاوه بوکو زاوه مالبات مالا شیخ وستی به دعوت آوا سر خیره به. تایبت شیخ فاضل ریز و سلام. Van xatira û van sêlav Bixwaze ji dayik û bav Di bi hesreta birakê biçûk be Heya roja malî bava. Ola. Lê lê bûkey negirînem Sîpar kurekî şêrînem Bûkê bûkey de xwe negirînem Sîpar kurekî şêrînem Oy Brokulî Bro kebertwanî bo serewinê dîlanê Çavê bûk û zavê Şêx Fadil. Hesenê mere, here sîv û molekê. Mala me cîranê we bû, bo çavê bûk û zavê. Ji terefê Kak Ereb bo çavê Şêx Teyo, Şêx Reşîd û Şêx Selo, Şêx Teyo û Şêx Reşîd û Şêx Selo dibê daweta we ser xêrê bê. Ji terefê Kekê Ereb tiştê mêvanan bi xêr û xweşî bên û çavê bûk û zavê. Dubare dîsa Kekê Ereb cara gelekê bo tevaya malbata mala Şêx Xwestî, çavê Şêx Teyo û Şêx Selo û hemû malbata bû ku zavêt vê daweta we ser xêrê bê. Û silaveke taybet û germ bo çavê Şêx Resîd. Şêx Reşîd û ji terefê kekê Ereb zor spas. Herwiha Şêx Serdar ser hemû malbata mala xalê xwe û divê daweta we ser xêrê bê. Ji çavê bûk û zavê pîroz û mibarek bin. Ji terefê Şêx Serdar zor zor spas. Mala me cîranê we bû Oy oy koçera min Dilê û te ser hev hebû Çûna te bû sebeba Mala we bar kir zozana Oy oy koçera min Ew roj mirina min bû Çûna te bû sebeba. Silav û rêz ji terefê Şêx Tariq bû. Ser û binê dîlanê û çavê bûk û zavê û malbata bûk û zavê li ber hemû şêxê şêxmenda. Divê daweta we ser xêrê bê. Dêk û bavê Kovan ser xeta telefonê ne. Dêk û bavê Kovan ser xeta telefonê bo çavê bûk û zavê divê daweta we ser xêrê bê. Hemî dawetiya.